nongeye kuba ikaze muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Mu Rwanda kuri wa gatatu inama y'abaminisitiri yongeye gufata ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID-19, ifata n'icyemezo cyo gushyiraho minisiteri nshya y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Muri Afurika y'Epfo abantu barenga 72 baguye mu mvururu zatangiye nyuma y'ifungwa ry'uwahoze ari umukuru w'icyo gihugu Jacob Zuma, zibasiye intara za KwaZulu Natal na Gauteng. Abarenga 1200 bamaze gutabwa muri yombi. Kuri wa gatanu radio yanyu Ijwi ry'Amerika izihije imyaka 25 imaze ishinzwe, bamwe muri mwe barashima uruhare yagize mu mibereho yabo. Abakenyezi tugiye kwibaruka barafatwa nabi tukababara, ariko Ijwi ry'Amerika ritangiye kugendera tukavuga ibibazo duhura navyo byerekeye cy'ubuvuzi. Ikibazo cya baragikemuye ni sawa, twakirwa neza nta ngorane. Umwe mu mpunzi z'abarundi bahungiye muri Tanzania. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi, mwateguriwe kandi mugezweho na mugenzi wacu Fidel Niyongabo. Fidel, wiriweho? Mwiriwe Venuste, mwiriwe namwe nshuti muduteze amatwi. Amakuru yo hirya no hino tubafitiye tuyahere muri Afrika y'Epfo, aho leta itegekanya kongereza abasirikare bagera ku 25,000 mu ntara zibiri, aho inteko zijejwe umutekano zifise ibibazo byo guhagarika uruhagarara, gusahura no guturira inyubakwa bimaze iminsi itari mike. Ingingo yo kongereza inteko za leta izotuma ziyongera inshuro 10 kuzari zarungitswe mu ntara zirimwo uruhagarara rukomeye kurushiriza za KwaZulu Natal na Gauteng. Umushikiranganje ajejwe kwivuna bansi Nosiviwe Mapisa Ngakula avuga ko basavye ko izo nteko zongerezwa. Imyerekano muri Afrika y'Epfo yatewe n'ifungwa rya Jacob Zuma yahoze ari president mu ndwiheze kubera yanse kwitaba urwego rw'ubutungane rujejwe gutohoza ruswa yagirizwa. Iyo ruswa yavuyemwo gusahura n'ishavu, ubukene n'ubusumbane bukomeye hagati y'abanyagihugu ku bijanye n'ubutunzi bibandanya kwibonekeza muri Afrika y'Epfo. Naho muri Gambia sentare muri ico gihugu yaciriye urubanza rwo gupfa ku munsi wa gatatu Yankuba Touraé acuritse na Yahya Jammeh, umutegetsi yahoze atwaza igikenye mu gihugu ca Gambia ku ruhara yagize mu igandagurwa ryo wahoze ari umushikiranganje ajejwe ikigega ca leta. Yankuba Touraé yari mu basirikare bayoboye Gambia mu kiringo c'imyaka 2 inyuma ya coup d'etat yabaye mu mwaka w'1994. Uyu yananse gutanga ubuhamya mu mwaka w'2019 mu mugwi ujejwe kunywanisha abanyagambia no guhindisha akababaro abasinzikajwe n'amabi yakozwe ku ntwaro ya Yahya Jammeh. Abashikiriza manza bamwagirije ko yagandaguye mu mwaka w'1995 Usman Koro Sese yahoze amushikiranganje w'ikigega ca leta. Ku munsi wa gatanu sentare ku mugwa mukuru Banjul yasanze Touraé yagirwa n'ico cyaha nk'uko bitangazwa n'itororokanizo ry'amakuru ryo mu Bufaransa AFP. Umucamanza yatangaje ko azomanikwa. Umushingwa manza wa Yankuba Touraé yatangaje ko azokunguruza urubanza. Tukiri muri Afrika, abanyamari ntibavuga rumwe ku ngingo y'Ubufaransa yo kugara ibibanza byabwo bya gisirikare no kugabanya inteko zabwo muri Mali. Mu ndwiheze perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yatangaje ko igihugu ciwe kizotangura kugara ibibanza bitatu bya gisirikare mu buraruko bwa Mali mu mpera z'umwaka w'2021. Tangaza ko ico gikorwa kizotangura mu gice ca kabiri cy'uyu mwaka w'2021 giherehezwe mu ntango z'umwaka w'2022. Ivyo yabitangaje nyuma y'inama yagiranye n'abategetsi b'ibihugu bigize umugwi G5 zo mu karere ka Sahel birimo Mali, Burkina Faso, Chad, Mauritania na Niger. Perezida Macron yatangaje ko abansi babo bahevye imigambi yabo yo kwigarurira ubutaka ko muri iki gihe bariko bakwiragiza iterabwoba mu karere ka Sahel no mu karere kose ko muri Afrika mu burengero. Kiganiro bahaye Ijwi ry'Amerika, bamwe mu banyamari barerekanye ko batanezerejwe n'ingingo y'Ubufaransa yo kugabanya abasirikare bayo mu gihugu cabo. Bamenyesha ko ico gihugu cotegerezwa kugumiza inteko zacu muri Mali kugira zifashe inteko zaho. Yamara hari abandi bavuga ko hageze ko inteko z'Ubufaransa ziva mu gihugu cabo. Inteko z'Ubufaransa zarungitswe muri Mali mu mwaka w'2013 mu kigoro ko kugwanya imigwi y'intagondwa z'abayisilamu iri mu buraruko bw'igihugu. Turangirize ku nkuru yerekeye abimukira b'abanyafrika barenga 100 binjiye mu gice ca Melilla cegukira igihugu ca Espagne inyuma yuko bahanganye n'abapolisi inshuro igira kabiri mu minsi 3. Bateye amabuye igipolisi igihe bariko bagerageza kurira uruzitiro
rurerure ruri ku rubibi hagati y'iyo ntara n'igihugu ca Maroc. Abategetsi ku munsi w'ejo kuwa gatatu batangaje ko binjiye muri iyo ntara ntoyi yegukira igihugu ca Espagne mw'ijoro. Abo bategetsi batangaza kandi ko abapolisi babiri ba Espagne bakomeretse igihe bariko bahangana nabo bimukira. Bwari ubugira kabiri mu minsi itatu abo bimukira baturuka mu bihugu vyo muri Afrika yo munsi y'ubugaragwa bwa Sahara binjira mu gice ca Melilla mu buryo budaciye mu mategeko. urakoze Fidel Niyongabo. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika yumvikanira kuri FM 104.3 mu Rwanda, mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri eshatu akadomo radio @voa.com no ku mbuga za Instagram, YouTube na Facebook. Adresi yacu ni VOA radio ya. Mu Rwanda kuri wa gatatu inama y'abaminisitiri yongeye gufata ingamba zo gukumira icyorezo cya COVID-19 ifata n'icyemezo cyo gushyiraho minisiteri nshya y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Fidel Niyongabo. Iyo nama y'abashikiranganji yongeye gusuzuma ingingo zafashwe zo gukumira ikwiragira ry'ikiza cya COVID-19 bifatiye ku biharuro by'abandura bashasha n'abahitanwa na COVID-19 ibandanya kwiyongera n'umugero utera uhindagurika. Inama y'abashikiranganji yafashe ingingo ziyongera kuzari zihasanzwe mu ntumbero yo gukumira kwiyongera kwa COVID-19. Kubera kwiyongera kudasanzwe kwa COVID-19 mu gisagara ca Kigali no mu turere twa Burera, Gicumbi, Kamonyi, Musanze, Nyagatare, Rubavu, Rwamagana na Rutsiro hafashwe ingingo zo gushira igisagara ca Kigali n'utwo turere mu mugambi waguma mu rugo. Guhera ku itariki 17 gushika ku itariki ya 26 kwezi kw'indwi umwaka wa 2021 abanyarwanda bose basabwa kugabanya ku buryo bushoboka impamvu zituma bahura bagakora ingendo mu gihe bikenewe gusa. Hashizweho kandi ubushikiranganji bw'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Ubwo bushikiranganji bushasha buzoshimikira ku gutsimbataza ubumwe bw'abanyarwanda no kubungabunga umuragi w'amateka no gutoza uburere mboneragihugu. Urakoze Fidel Niyongabo. Nibutse ko igipimo cy'ubwiyunge mu Rwanda cyashyizwe ahagaragara umwaka ushize na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, bigaragara ko ubwiyunge mu banyarwanda buri ku kigero cya 94.7%. Mu Burundi Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'umutekano Gervais Nderakobucha kuri uyu wa kabiri yamuritse ibyo inzego ashinzwe zagezeho muri amezi 12 ashize, birimo gukura ibirwanisho mu baturage batabifitiye uruhushya, kugaruza umutungo wa leta wanyerejwe ungana n'amafaranga y'amarundi arenga miliyari 6 no gucyura abarundi bari impunzi hafi 80,000. Pierre Claver niyo nkuru. Igisata umushikiranganje w'intoro y'agati mu gihugu n'umutekano ashimikira ko cyane n'umutekano no kugwanya abagizi ba nabi. Aha umushikiranganje Gervais Nderakobucha yibutsa ko habaye ibitero bitari bike bigahitana abantu benshi mu gihugu. Mu nama yagirishije baburumatari n'abatwara amakomine yose y'igihugu, inyuma yaho agaye kiganira abamenyesha makuru ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri. Nderakobucha asigura ko igipolisi cakoze uko gishoboye mu gutabara abanyagihugu naho hatabuze abahasiga ubuzima. Yerekanye ko habaye gutuza abo bagizi ba nabi abafashwe bagasengezwa imbere y'ubutungane. Ikiringo caranguwemwo ivyo bikorwa ni kuva mu kwezi kw'indwi umwaka uheze gushika mu mpera z'ukwezi guheze kwa gatandatu. Harasambuwe utugu 190 tw'inkozi z'ibibi. Hafashwe inkoho 43 zimwe bita Kalashnikov, inkoho 2 za FAR, inkoho imwe ikoreshwa mu gutera amabombe, ibisasu ntezwantoki 57 byo ku rugamba, ibisasu ntezwantoki 102 byo kwikingira. Harafashwe hongera harakorerwa amadosiye abapolisi 105 bagirizwa ibyaha. Abantu bagirizwa ibyaha bakorewe amadosiye ni 3,855. Ubwo bushiranganje busanzwe bujejwe iterambere ry'amakomine burashima ko bwagaruje mu kigega ca leta amafaranga arenga miliyari 6 mu ntumbero yo kugwanya ibiturire n'isesagwa ry'amatungo ya leta. Nderakobucha aravuga n'izindi ngengo ruhasha zafashwe muri ico gisata. Kugwanya igiturire no gutoza amakori n'amatagisi cyatumye hiyongera amafaranga
imiliyari 6 n'imiliyoni 218 n'ibihumbi 988. Inyamiramabi 13 zarahanywe kubera kurya igiturire, barahagaritswe mu kazi. Abatoza kori ba kera bahora batoza bashyira mu mifuko yabo mu gihugu cyose. Abanyabigega b'amakomine bose barahinduriwe imirimo ku bijanye no gukurikirana itozwa ry'amakori n'amatagisi mu ntumbero yo kuduza amafaranga atozwa mu makori n'amatagisi mu makomine. Yamaraha umuhinga mu by'ubutunzi Faustin Ndikumana abona ko bidahagije, ahubwo hakwiye kongerezwa inguvu mu ikoreshwa neza ry'amafaranga aba yagarujwe mu bigega by'amakomine. Faustin Ndikumana kuri mikro y'Ijwi ry'Amerika. Ayari karatozwa niba yagwiriye urashira mu kigega ngaho ntubugemuye abatangiye kugira nabo ngo babikora uko bishakiye. Nico gituma n'ubushikiranganje naho nyene bwohagabira gushikana no bw'umucunze no bitangera gute, amasoko ariko atangwa gute, ayaragira akoreshe gute, aragwiriye mbwashiki ahandi nyene. Hanyuma ikindi nuko nyene abarongoye umugambwe nabo ku butegetsi bogerageza kugurura ingendo shasha abantu bazorwe ko bagiye mu mabanga umingo bagiye gutuburura ibintu bidaciye mu mategeko. Ubushikiranganje bw'intwaro y'agati mu gihugu bumenyesha kandi ko bwafashe n'ingingo yo kwegereza ubutegetsi abanyagihugu mu gutanga mu mwanya muto impapuro za nkenerwa nka passport n'izindi. Hakiyongera ko kwakira impunzi zirenga 79,000 zatahutse no kuziha impapuro zibaranga. Muri karengane itangwa ku munsi umwe, urupapuro rw'inzira rutangwa ku minsi 2, urwa CPGR rutangwa mu minsi 2, urupapuro rwo kugendesha imiduga rutangwa mu minsi 3. Impunzi z'abarundi zingana n'ibihumbi 79 amajana 470 zaratahukanywe. Haratanzwe impapuro ziranga abahungutse 25,122. Ubwo bushikiranganje nibwo bukomeye mu gihugu kuko itegeko rigushiraho ry'umukuru w'igihugu ryahurije hamwe ubwahora ari butatu. Ceklaveni nkuru Kigali ku bw'Ijwi ry'Amerika. Mukomeje kumva radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Muri Afrika y'Epfo imvururu ziragenda zifata intera, abazigwamo bariyongera buri munsi. Kugeza ubu izi mvururu zimaze guhitana abantu 72, abandi barenga 1,200 bamaze gutabwa muri yombi. Izi mvururu zatewe n'ifungwa ry'uwari umukuru w'igihugu Jacob Zuma ziravugwa cyane mu ntara ebyiri gusa kuri 11 zigize Afrika y'Epfo, arizo za KwaZulu-Natal mu mujyi wa Durban wa gatatu mu bunini ku rwego rw'igihugu na Gauteng irimo Johannesburg umujyi wa mbere. Mugenzi wacu Eddie Rwema yavuganye n'umunyarwanda Josh Karisha utuye mu mujyi wa Johannesburg, hatangira mubaza uko ibintu byifashe. Hano muri Johannesburg no umujyi wibashiwe kubera ku cyumweru nibwo twatangiye kubona ibikorwa by'ubusahuzi, ibikorwa byatangiye bivugwa ko abarimo kwigaragambya cyangwa se barimo gukora ibyo bikorwa babikora nk'uko babivuze kubera ifungwa ry'uwahoze ari umukuru w'igihugu Jacob Zuma, ariko byahereye mu yindi province ya KwaZulu-Natal ho byagiye bigaragara mu duce dutandukanye, ariko cyane cyane mu mujyi wa Durban. Ariko ubu hano naho haza kwibasirwa kuva ku cyumweru kugeza magingo aya uduce twinshi cyane cyane udutuwe n'abirabura, niko nabivuga, niho twibashiwe, aho bibashiye ibikorwa bagasahura nk'uko mwabigiye mubibona mu mashusho. Nk'uko wari ubivuze, ibi bikorwa byatangiye mu ntara ya KwaZulu-Natal ndetse bikomereza mu ntara ya Gauteng, ariyo ntara umujyi wa Johannesburg urimo. Umuntu yakwibaza ese mu zindi ntara usibye izo ebyiri ibi bikorwa byo ntago bihari? Urebye mu zindi ntara nta bikorwa twari twumva bisa gutyo byahabaye. Usibye n'ibyo n'abantu baho muri izo ntara zindi abantu bagiye bagaragaza ko badakeneye kandi badashyigikiye ibikorwa bisa gutyo genda bikangiza ibikorwa remezo. Ni ukuvuga na hano muri Johannesburg niho hantu hibasiwe mu ntara ya Gauteng cyane, ariko wavuga uti mujyi nka Pretoria ndaho bari muri ntabwo ibikorwa ntabwo bisa nkaho byagiye muri ubu mujyi cyane, nubwo hari ahantu hamwe na hamwe byagaragaraga ko byashoboka, ariko ntabwo byabaye cyane, nubwo hari hamwe mu duce kandi natwo dutuwe n'abirabura.
niho hagiye hagaragara ibyo bikorwa by'ubusahuzi, ariko mu zindi ntara ntabwo bihari, kandi n'abantu batuye muri izo ntara bashizeho umugambi wo kuvuga ngo turarinda ibikorwa byacu ntihagire umuntu uduteza imvururu. Kuri wowe kuba ibikorwa bigaragara muri izo ntara umuntu yavuga ko zituwemo cyane n'abirabura, ubona impamvu ari iyihe yatumye ibi bikorwa bisa nkaho noneho byabaye urugomo byibasira iyi migi cyane cyane iri muri izi ntara za KwaZulu Natal ndetse na Gauteng? Nk'uko na Perezida Cyril Ramaphosa yabivuzeho, ibi ni ibintu bifite ishusho irimo ikintu cy'amoko. Muri KwaZulu Natal ubundi ni ahantu hatuwe nyine n'abantu bo muri KwaZulu Natal ni abajuru benshi. Ni ukuvuga ko iki gikorwa cyatangiye atari ukuvuga gusa ngo ni uko bashyigikiye gusa wari umukuru w'igihugu, babijyanye mu buryo bugaragaza ubwoko. Ntabwo wafatwa ku muntu umwe w'umuzuru tuzaza natwe tumurwanirire, niko byatangiye, niho ishusho ritangira. No muri Gauteng rikibasira cyane umujyi wa Johannesburg, nuko hariho abimukira bava muri iyo ntara bimukiye muri uyu mujyi nabo bafite ubwinshi n'uduce batuyemo twinshi, nitwo twatangiye kugaragaramo ibikorwa by'urugomo byo kotsa amapine, gufunga imihanda, gutera abantu amabuye, kurasa. Ikindi kiyongeraho nk'uko wari umbajije, ahantu hari abirabura benshi ni ikintu kibabaje cyane kubona ko ibikorwa remezo byatwitswe, kandi ntabwo basahuye gusa bashingiye kuvuga ngo hari uwo bashima, bashimye n'abantu n'abirabura bafite amaduka, bafite ibikorwa remezo muri utwo duce. Mbese ni ibintu nk'uko nabivuze kare, ni ibintu bishebeje, ni ibintu bidafite agaciro kandi twese twakwigiraho, ariko ukabona ko bifite inkomoko yo kugira ako kantu k'ubwoko ko kuvuga ngo twakora ibi kubera ko hari umuntu wacu umwe wakozweho, rero tugomba kwirevolta tugakora ibikorwa nk'ibyo. Josh Kalisa, umunyarwanda utuye mu mujyi wa Johannesburg, yavuganaga na Edi Rwema. Mu bamaze kutwoherereza amajwi yabo harimo impunzi z'abarundi zahungiye muri Tanzania mu nkambi ya Nyarugusu, Nduta na Mutenderi. Ziravuga ko muri myaka 25 ishize ijwi ry'Amerika imaze yagize uruhare mu gukemura bimwe mu bibazo bari bafite kubera ko yabishyize ahagaragara, babibwiye mugenzi wacu James Jovin. Mu minsi heze higeze kuba haboneka ko mu ndwi boshobora kuzobatwara abantu 200 bahunguka, mugabo kandi bikaboneka ko togenda mu butungane, uko twogenda ku nguvu cyane, mugabo kuva hijwi ry'Amerika bamaze gushira habona amakuru menshi yerekanye ivyerekeye igihene by'impunzi tubaye ngaha mu nkambi, nko kuko nyene ijwi ry'Amerika ryarahise ribishira ku mugaragaro, bituma ko iyo ntumbero bari badufitiye abo twasabye indaro muri iki gihugu bituma bapunguza, kuko ubu novuga ko byose tubishimira ijwi ry'Amerika kuko nibyo byabigisizemo n'uruhara cyane. Mu by'ukuri novuga yuko yarahinduye ibintu byinshi rwose cyane, kuko tugerageje kurana n'umutekano kwa dufise ngaha mu nkambi, hari abantu benshi bagiye banyuruzwa bagena mu buryo bwashobora gutahura, none amasaha adashobora kuba tumenya irengero ryabo, kandi turashima n'ibijanye n'uko kuntu bashaka kutwirukana ku nguvu, ukungena abantu buri muntu agenda ku bushake agomvye, agenda ayandi mu bisanzwe ahunguka abishimye. Abakenyezi tugiye kwibaruka barafatwa nabi tukababara, ariko ijwi ry'Amerika ritanguye kugendera tukavuga ibibazo duhura navyo vyerekeye ivy'ubuvuzi. Ikibazo baragikemuye ubu ni sawa, twakirwa neza nta ngorane. Mu mashure bagiye kw'ishure, abanyeshure bacu baragira ibibazo bagahorana changamoto mu bintu vy'ivyigwa, ugasanga ntibariko bariga neza, ariko ijwi ry'Amerika rimaze kuza bakaza baratura ibibazo vyabo bigaca bishika kure, ikibazo cabo kica kitorerwa inyishu. Turashimira amaradiyo y'ijwi ry'Amerika cyane cyane, kuko impamvu twaba dushima nuko kenshi na kenshi habaye ibibazo ngaha mu nkambi y'Induta twivuze nko kw'iradiyo baradufasha byinshi cyane, nko ku bibazo tuba twahuye navyo, n'uburyo